non diawant var an leuret punta historio de ankret. Bremañ pot o tont deus Lanouarno. Mark. Pas an ean, mo peus ran, e zeus CDU, var stand d'astion, ben rolet gant Mark. Allez, diom. Tudou, bon, mais on a pas de fur à Saintus, et hag eo bet goulennet e ganin gant a oen gos, quoi, ne o bet betisou giz maran liez. C'est une meus klasket, furchet a kavet, unan hag a blije din, quoi. Tout ne blije ket din. Plus ou la din, c'est ya. Bon, ma bien. Et c'est tu hag eus Juan kan a deoc'h josoun, de ha blavechou tregon, non tekam tregon, ja, just. Hag kanet gant unan a vezet, kan braz mariat dut, Francis Moal, Castellat, assemblez gant Franz Stefan, hag oa Castellat Castel Paulier, hag a re oa brudet kenan en o amzer. Ne veut pas vraiment, mais... Hag man o vont da gant a deoc'h jansoun hag ezo e anno petit la jansoun Diwallit merc'hed. Gozo an a vezet kenan, setu. Allez, deomp da he. La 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 la. Si la wit kan a yaouan kizou, si la wit mat wi merc'hed digou, ar zoun a zo evit ur kanet, Diwallit merc'hed. Ar baotred yaouan a zo kerfin, ma lavarin ur hen ur c'hoarzhin, va haloun vidor zo e lammet, Diwallit merc'hed. Kalz baotred vez gwelet a vechou, o pokad deoc'h a gleiz a gazioù, gant ur pok dou e zo bet merc'hed, Diwallit merc'hed. Merc'hed digorit o taoulagad, lezit ket ar baotred da dostad, vezer ket pell o vez a kollet, Diwallit merc'hed. Hag e c'hezhun e dise. Car kalz pelec'h eo ganaouenn e vez bet bon, a mont ket an vont da inoù an dud, kemen a goupliji a zo. Hag a pez a zo ouzhpenn en ar furchal rue war gant a ouenou koz, eus kavet din an all, savet liet gant Francis Moal, hag a zo e anno Diwallit baotred. Ba ya, ne ket bet bell da glas, pia. A kreatu eo bet savet war vez a pez da grevet. Setu, e kamen liet tamouiou, din ket da hel betek daouel o noz. Setu, Diwallit baotred. Var memes ton, evel poz. Si la wit kan a varc'hen roiz, ar zoun am eus savet e vagiz, an dromandi war ben ar merc'hed, Diwallit baotred. Ar merc'hed en amzer a vremañ, zo tuti rollet ar pennouskan. Nous on aimait furchal a redet, Diwallit baotred. Hag a fin, zo gise? Ba, bet a ri, evit e chu, ar gwellatra ar rafer dezo, eo kas ar merc'hed diwar o tro. Pour menit gant o kamaraded, Diwallit diouz ar merc'hed. Ma, klevet an drahe, en derez a ilio, men an deoc'h ne ket sur e vise gwell mat, ya.
Sais-tu, hag an ahe a zo, a vere va folenouni skriwar da poen rogan breze da tu, hag emeus ahe da poltre la paut, Francis Moal da gastel. Non, tant bet. Hag a bremañ miche c'hoant kinigeo ur c'hoari. Kana a semblez le met Diwallit. Hag ouzpen, em eus pennet koupliji deus gant a wendoù ane. An diou hag deoc'hwi da zivinout, daoustag eo Diwallit ma merc'hed, petam an Diwallit baotred. Setu deoc'hwi da gant fin a koupliji a semblez gant eme ba. Pas eus. Aereom un an evise deoc'hwi da joas. Merc'hed petam an baotred e fin a houpet. Marvaillou kaer a glev an gato, e dalle gant eo mezo, amzer gaer vezo d'or prometet, Diwallit mat. Merc'hed? Ah, baotred pegen, tak. Merc'hed evel just, malo. Deus men tra da hout egen. Travet. Allez, nanay. Pazit ar pardonioù da broumen, ouzh hezeon da c'hoarzen laouen, taoioù lagad a sellou daonet, Diwallit mat. Baotred! Ha pa vo dispignet o ac'han, evezin o c'hoarzen dizamman, hag gostez neus evezin lezet, Diwallit mat. Merc'hed! Baotred! El en troupan eus. Bon, hag an all. Maread anezo a zo disper, vez gant eo vitremen o amzer. Mar d'or honest vez or lezet, Diwallit mat. Diwallit merc'hed da vez a lezet. Evit echu, gant mat. Irio a vichou evez tromplet, gant baotred evez ardou ar merc'hed, hag gant ar merc'hed evez troet da baotred, Diwallit. Bon, da war fasadenn savet an eme der d'an ouzh. Alors, en tra da velet. Bon, setu, an a zo chansonioù a vez din kenañ. Ya, traoù skan evez just. Traoù fin, mais n'eo ket traoù lous. Me zo bet tro a vichou da vont da veliet e gouzo, tammoù pellañ vin vreleon.